ʻIo, kapau pē ʻoku mute hoʻo meʻa, ē? Sai, ko ʻetau lēsoni hono ua, ʻoku tau talanoa ki he fekauʻaki ʻa e kau palōfita kimuʻa mo e toenga e Fuakava Motuʻa. Ko ʻetau ngaahi fehuʻi ena, ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku ke lava meʻa mai ki ai. ʻUluaki fehuʻi, ko e hā e fekauʻaki e kau palōfita kimuʻa mo e Fuakava Motuʻa, he sio fakaetohi mei he nimaʻi puka? ʻA ia ko e fakamatala pē kia moutolu he sio fakaetohi, ko e tau konga lahi, ko ʻetau fakamatala ko ē ʻaho ni, ko e fakamatala pē ki he sio fakaetohi ko ē ki he Fuakava, ki he sio fakaetohi ki he fekauʻaki ʻa e kau palōfita kimuʻa. Manatuʻi ko e ngaahi tohi ʻa e kau palōfita kimuʻa, ko Siosiua, Fakamaau, ʻUluaki Samiuela, Ua Samiuela, ʻUluaki Tuʻi, Ua Tuʻi. Tau nofo pē eni he kau palōfita kimuʻa, mahalo te fakaʻosi he uike kahaʻu pea tau hiki leva he kau palōfita kimui, kia ʻAisea, kia Malakai, ē? Ko e fehuʻi ʻaho ni, fakatefito pē he kau palōfita kimuʻa. Ko e kau palōfita kimuʻa e Fuakava Motuʻa, ko e hā e fekauʻaki e kau palōfita kimuʻa mo e Fuakava Motuʻa? ʻA ia ko e hā e fekauʻaki e ngaahi tohi ko ē, Siosiua kia Ua Tuʻi, mo e toenga e Fuakava Motuʻa? Ko e fehuʻi, ē? Ko hono ua, ko e hā e ongo fakakaukau fakaako ʻe ua kuo fokotuʻu ʻo kau ki he anga e fekauʻaki e kau palōfita kimuʻa mo e toenga e Tohi Tapu? Te tau fakamatala ki he ongo fakakaukau fakaako ʻe ua, pea te u hanga leva ʻo fakamatala atu kia moutolu ʻa e sio fakapalōmesi. ʻUhinga sio fakapalōmesi, ko e Tohi Tapu kātoa ia, ʻoku fatu e Tohi Tapu ʻo makatuʻunga ʻi he palōmesi ʻa e ʻOtua naʻe fai kia ʻEpalahame. Palōmesi ʻa e ʻOtua naʻe fai kia ʻEpalahame, Sēnesi vahe 12 veesi 1 ki he 3, ʻoku ou fokotuʻu ia ʻe au, ko e veesi tefito ia ʻo e Tohi Tapu. Koeʻuhi ko e palōmesi ko ē ko e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu. ʻUluaki ko e fonua, ko hono ua ko e puleʻanga lahi, ko hono tolu ko e fakamonūʻia. Ko e fonua ʻoku ou talanoa ki ai ʻEpalahame, tau toki sio pē ki ai ʻia Fakahā vahe 21 mo e vahe 22, ko e fonua foʻou, langi foʻou, mo e fonua foʻou. ʻOmai ia fakataha mo e Selusalema fakalangi ki māmani. ʻA ia, ko e sio fakapalōmesi ia, ko e kotoa ʻo e talanoa ʻo e Tohi Tapu, ko e talanoa ʻo e palōmesi ʻa e ʻOtua kia ʻEpalahame, pea mo hono fai ke fakakakato e palōmesi ko ia. ʻA ia, ko e fakakaukau ia ko e anga e fekauʻaki ʻa e sio fakapalōmesi. Hanga mo kiʻi mute, fakapapau mute hoʻo meʻa ke kiʻi ʻasi mai e longoaʻa. Te u lava pē ʻo mute atu mei heni. Ka ʻoku ou kole atu ke ke mute mai muʻa mei hena, ē, fakamolemole. Ko e fehuʻi hono tolu leva, ko e hā e fakamoʻoni kau palōfita kimuʻa kia Sīsū? Mou maʻu pē, ko ʻetau ngaahi fehuʻi ia, ē? ʻIo, ko ena kuo ʻosi mute atu, ē? Ok. ʻUluaki, ko e hā e fekauʻaki kau palōfita kimuʻa mo e toenga Fuakava Motuʻa, ko e sio fakaetohi mei he nimaʻi puka. Sai, ko Siosiua, mahino ʻaupito pē ʻoku hoko atu ai e fakamatala e nimaʻi puka ki he fonua ʻo e talaʻofa, ki he hū ki he fonua ʻo e talaʻofa. Manatuʻi ʻoku ngata Teutalōnome nimaʻi puka ʻi he pekia ʻa Mōsese, teʻeki ke nau hū nautolu ki he fonua. Nau kei nofo pē nautolu he kauvai ʻe taha, ko e kauvai ko eni ʻoku tuʻu ai e fonua ko Soatani ko ē ʻaho ni, ko e kauvai fakahahake ia ʻo e fonua ʻo e talaʻofa, ʻi he vaitafe Soatani. Mate pē ʻa Mōsese teʻeki ke nau hū, manatuʻi naʻe ʻuhinga e mate ʻa Mōsese, koeʻuhi ko ʻene talangataʻa ko ē ʻi he vai ʻo Melipa, fekau ke ʻalu ʻo lea ki he maka, ʻalu ia ʻo taaʻi e maka. Mahuʻinga ʻaupito ʻoku fakatokanga mamafa kitautolu ai, ko e kiʻi talangataʻa siʻisiʻi mo e talangataʻa lahi ʻoku lau kotoa pē ʻe he ʻOtua ko e talangataʻa ki heʻene folofola. Ka ko e meʻa naʻe ʻikai ke lava ʻe Mōsese ke hū ki he fonua. ʻA ia, Siosiua, ko e hoko atu e fakamatala e nimaʻi puka ke hū ki he fonua e talaʻofa. Sai, ʻoku hanga kimui e talanoa. E talanoa ʻo e hū ki he fonua e talaʻofa. ʻOku hanga kimui kia Sēnesi vahe 12 veesi 3, meʻa naʻa ku lave atu ki ai ʻanenai, ʻa ia ʻoku ou lau atu ko ē, pea folofola ʻa Sihova kia ʻEpalahame ʻo pehē: Hiki koe mei ho fonua, pea mei ho tupuʻanga, pea mei he fale ʻo hoʻo tamai, ki he fonua te u fakahā kiate koe. Pea te u ngaohi koe ko e puleʻanga lahi, pea te u fakamonūʻia koe, pea te u fakatauʻolunga ho hingoa, pea te ke hoko ko e monūʻiaʻanga. Pea te u ʻofeina ʻa kinautolu te nau ʻofeina koe, pea ko ia te ne tutukuʻi koe, te u fakamalaʻia, pea ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻo e kelekele. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Pea mo Sēnesi vahe 15 veesi 18 ki he 21, ʻa ia ko e palōmesi ia ʻo e fonua ko eni, ʻa eni ʻoku fakahū kinautolu ki ai ʻe Siosiua. ʻI he taimi ko ia, ʻa ia ko e fai fuakava eni ʻa Sihova mo ʻEpalahame ʻo pehē, Kuo u ʻatu ki ho hako ʻa e fonua ko eni, mei he vaitafe ʻo ʻIsipite ʻo aʻu ki he vaitafe lahi ko ʻEufaletesi, ʻA e Haʻa Keini, mo e Haʻa Kenasi, mo e Haʻa Katemoni, mo e Haʻa Heti, Haʻa Pelisi, mo e Haʻa Lifaimi, mo e Haʻa ʻAmoli, mo e Haʻa Kēnani, mo e Haʻa Kilikesa, mo e Haʻa Siepusi. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e fuʻu fonua ko ē ʻoku maʻu ʻe ʻIsileli ʻi he ʻaho ni, fakafekiki ai e kau ʻAlepea ia, ka heʻikai ke ola lelei ʻenau fakafekiki, he ko e fonua ia ʻo e ʻOtua naʻa ne foaki maʻa ʻIsileli. Ko e fakamaau pē ko kitautolu e kau Kalisitiane, te tau tuʻu maʻu pē ʻo poupou ki ʻIsileli. Ko e lahi hū mai e Mosilemi ki he ngaahi fonua muli ko eni, pea tau sio ki he tuʻu hake e kau Mosilemi ia ʻo poupou kovi ki he ngāue pango ʻaupito naʻe fai ki he kakai ʻa e ʻOtua, e kakai ʻIsileli, ka mou ʻilo e meʻa ʻoku tala ko ē ʻi Sēnesi vahe 12, veesi 1 ki he 3, ʻe fakamonūʻia kinautolu ʻoku nau fakamonūʻia ʻa ʻEpalahame, ʻe fakamalaʻia kinautolu ʻoku nau fakamalaʻia ʻa ʻEpalahame. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau sio ki ai he ʻaho ni, ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻi ai e fuʻu fakamalaʻia ʻoku lolotonga tautau ʻi he kia ʻo e kakai ʻo māmani, koeʻuhi ko ʻenau tuʻu hake ʻo fakamalaʻiaʻi ʻa e siʻi kakai ʻa e ʻOtua ʻa eni ʻi ʻIsileli. Kae kehe, ko e hū ki he fonua talaʻofa, ʻoku nau sio ki mui ki he palōmesi ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame, ʻe ʻange moʻonautolu ʻa e fonua ko ia. Sai, pea ʻoku nau hanga ki muʻa leva mei he fonua talaʻofa ki he puleʻanga lahi ʻo ʻEpalahame mo Tēvita, ko e nofoʻanga e kakai kuo fakamonūʻia ʻia ʻEpalahame, ko e puleʻanga lahi ʻoku talamai ʻe tuʻu ʻo taʻengata. ʻA ia ʻoku lea ki ai ʻa 2 Samiuela, vahe 7, veesi 12 ki he 16. Kau lau atu. Ka kakato ho ngaahi ʻaho pea ke toka mo hoʻo ngaahi kui, pea te u fokotuʻu ke hoko mo koe ʻa ho hako, ʻa ia ʻe ʻalu atu mei he mānava, pea te u fakapapau hono puleʻanga, ko ia ia te ne langa ha fale ʻi hoku hingoa, pea te u fakapapau e taloni hono puleʻanga ʻo taʻengata. Te u nofo au ko ʻene tamai, pea ʻe nofo ia ko hoku foha. Kapau te ne afe, te u tautea ia ʻaki ʻa e meʻa kinisi ʻa e kakai, pea ʻaki ʻa e faʻahinga tā ʻo e hakoʻi tangata. Ka heʻikai mahuʻi ʻeku ʻofa meiate ia, ʻo hangē ko ʻeku hiki meia Saula, ʻa ia naʻa ku hiki mei ho ʻao, pea ʻe fakapapau ho fale mo ho puleʻanga kiate koe ʻo taʻengata, ʻe fokotuʻu ho taloni ʻo taʻengata. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e talaʻofa ē naʻe fai kia Tēvita, ka ʻoku na fekauʻaki mo e talaʻofa ko ē naʻe fai kia ʻEpalahame, ko e talaʻofa naʻe fai kia ʻEpalahame, te u ngaohi koe ko e puleʻanga lahi. ʻO hanga leva he talaʻofa ni kia Tēvita ʻo talamai ko e puleʻanga lahi ko ia, ʻa e puleʻanga ʻo ʻEpalahame, ko e puleʻanga ia ʻe tuʻi ki ai ʻa e hako ʻo Tēvita. Pea ʻe tuʻu e puleʻanga ko ia ʻo taʻengata, tau toki sio ki ai mui ange heʻetau talanoa ko eni ki he puleʻanga pe ko fē puleʻanga ko ia, pe ne anga fēfē hono fokotuʻu. Sai. ʻA ia, ko e sio fakaetohi ko ē mei he nima ʻi puka, ʻa e anga e fekauʻaki ko ē, ʻa e anga e fekauʻaki e kau palōfita kimuʻa mo e toenga e Tohi Tapu, ʻoku tuʻu e kau palōfita kimuʻa ʻi loto he, Siosiua ia, Kau ʻa Tuʻi, ʻoku ʻi muʻa ai e nima ʻi puka. ʻA ia ʻoku ʻi ai e Sēnesi vahe 12 ai, veesi 1 ki he 3, ko e talaʻofa ia ko e fonua, ko e fonua ia ʻoku nau hū ki ai mo Siosiua. Pea ʻoku nau sio ki muʻa, ʻoku nau sio ki mui ki he talaʻofa ko ia, pea nau sio ki muʻa ki he puleʻanga lahi ko eni ʻoku talaʻofa ʻe he ʻOtua ʻe tuʻu ʻo taʻengata. ʻA ia ʻoku ʻosi e talanoa ia ʻe nima, ʻosi e talanoa ia ʻo e kau palōfita kimuʻa ʻia ʻUa Tuʻi, nau fakahē kinautolu ki Pāpilone, nofo pōpula nautolu ʻi Pāpilone. Kae kei fanāfotu pē foʻi palōmesi ko ia. ʻE ʻi ai e puleʻanga ʻo Tēvita, ʻe pule ki ai hono hako, ʻe tuʻu hono taloni ʻo taʻengata. ʻA ia, ko e ongoongo, ko e anga ia tuʻu ko ē, ʻa e sio fakaetohi mei he nima ʻi puka, fakamolemole ko e nima ʻi puka, mei he, ko e sio fakaetohi mei he kau palōfita kimuʻa. Tau hanga pē ʻo fakatonutonu. Mei he kau palōfita kimuʻa ki he toenga e Tohi Tapu, ē? Sai, ko e ongo fakakaukau leva eni ʻe ua fakaako fekauʻaki mo ia. Sai, ko e ongo fakakaukau fakaako ʻoku pehē ni. Ko e ʻuluaki, ʻoku fakalea ko e hisitōlia fakateutalōnome. ʻA ia ʻoku hanga he fakakaukau ko eni ʻo pehē, ko e kau palōfita kimuʻa, ʻa Siosiua kia ʻUa Tuʻi, ko e hisitōlia ia ʻo fakatatau ʻi he fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi he tohi Teutalōnome. ʻA ia, ʻoku hanga he fakakaukau ko eni ʻo fakapipiki e tohi Teutalōnome kia Siosiua, kia ʻUa Tuʻi ʻo ne pehē, ʻoku puleʻi he ngaahi fakakaukau ko ē ʻoku fokotuʻu ʻe he ʻOtua tautefito ki he ngaahi fakamonūʻia mo e fakamalaʻia ko ē naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻi he Teutalōnome 28 mo e 29, ko ia ʻoku ne puleʻi e hisitōlia ʻo ʻIsileli, ʻa ē ʻoku fakamatala ki ai ʻa Siosiua kia ʻUa Tuʻi. Pea ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga, pea ʻoku ʻi ai e meʻa hono moʻoni mo hono mahuʻinga e fakamatala ko eni. E fakakaukau ʻoku puleʻi e hisitōlia ko ē, hisitōlia ko ē, ʻa ē ko ē fakamatala ki ai ʻa Siosiua kia ʻUa Tuʻi, e ngaahi fakamonūʻia mo e ngaahi fakamalaʻia ko ē Teutalōnome. He ko e, Ko e tala e fakamonūʻia ʻoku ʻi he Teutalōnome vahe 28, veesi 1 ki he 14, ʻoku ou toʻotoʻo mai e ʻū konga ko eni. ʻA ia ko e folofola eni ʻa e ʻOtua. Pea ʻe hoko ʻo pehē, kapau te ke mātuʻaki fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua, mo tokanga ke fai ʻene ngaahi tuʻutuʻuni kotoa ʻa ia ʻoku ou fai atu he ʻaho ni. Pea ʻe toki ʻai koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua ke ke māʻolunga taha ʻi he kakai kotoa pē ʻo māmani. Pea ʻe toki taupili mai kiate koe e ngaahi monū ni ko eni. Pea te nau maʻu koe ʻo kapau te ke fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua. Te ke monūʻia ʻi he kolo, pea te ke monūʻia ʻi he vao, ʻe monūʻia e fua ʻo ho manava, mo e fua ʻo ho kelekele, mo e fua ʻo hoʻo fanga manu, ʻa e fanafanau ʻa hoʻo fanga pulu, mo e fakahoa ʻo hoʻo fanga sipi mo e kosi. Te ke monūʻia ʻi hoʻo hū mai, pea te ke monūʻia ʻi hoʻo hū atu. ʻE tuku ʻe Sihova ʻa e ngaahi fili ʻoku tuʻu kiate koe ke teʻia ʻi ho ʻao. Naʻa nau hū mai kiate koe ʻi ha hala pē taha, ka te nau hola meiate koe ʻi ha hala ʻe fitu. ʻE fokotuʻu koe ʻe Sihova ko e kakai tāpuhā kiate ia, hangē ko ʻene fuakava kiate koe, ʻo kapau te ke tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Sihova ko ho ʻOtua, mo foua hono ngaahi hala. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ko e ngaahi fakamonūʻia ē. ʻA ia ʻoku talamai kapau te ke tauhi, te ke fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova. ʻE monūʻia he kolo, ʻe monūʻia hoʻo hū mai, hū atu, ʻe monūʻia hoʻo fanga manu, hoʻo fānau, hoʻo kelekele. ʻE tuku ʻe he ʻOtua ke ke ikuna ho ngaahi fili. Pea sio pē tuʻutuʻuni ʻe Sihova ke ke hoko ko e kakai tāpuhā kiate ia. Kāinga, ko e fakamonūʻia ko eni, naʻe ʻinasi pē ai ʻa ʻIsileli ʻi he kuonga ʻo Tēvita, kuonga ʻo Solomone. Ko e kuonga ʻoku ʻiloa ko e kuonga koula ia ʻo e haʻa tuʻi. Kuonga Tēvita mo Solomone, ko Tēvita naʻa ne tauʻi e ngaahi fili kotoa pē ʻo ʻIsileli ʻo ʻosi. Hoko mai leva Solomone ko e tangata melino, naʻe ʻikai ke ha ʻū feinga taau ia naʻa ne fai, he ne fakamālōlō ia ʻe Sihova mei hono fili fua pē, pea naʻa mo e puleʻanga ko ē ʻo Solomone, talamai naʻe ʻikai ke ha Sētane ia ai. Ko e foʻi lea Sētane, ko e foʻi lea faka-Hepelū, ʻe Satan, ʻoku ʻuhinga ia ko e fili. Naʻe ʻikai ke ha fili ai. ʻA ia ko ʻUluaki Tuʻi vahe 5 veesi 4, fakamatala ʻe Solomone ʻa e meʻa ko eni. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, naʻe fakamonūʻia ʻe he ʻOtua, ko e ʻuhinga e fakakaukau ko eni, ko e hisitōlia faka-Teutalōnome, ʻoku ʻuhinga ia ʻo pehē, kapau ʻe talangofua ʻa ʻIsileli mo hono ngaahi tuʻi ki he folofola ʻa Sihova, te nau monūʻia, te nau ikuna ʻenau ngaahi tau, ʻe monūʻia ʻenau meʻa kotoa pē. Ka kapau leva te nau talangataʻa ki he folofola ʻa Sihova, fanongo leva ki he ngaahi fakamalaʻia. ʻA ia ko e tala eni ʻo e ngaahi fakamalaʻia, ʻi he Teutalōnome vahe 28 ai pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi veesi ko eni ʻoku ou toʻotoʻo mai. Ka ʻo kapau ʻe ʻikai te ke fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova ko ho ʻOtua, ke tauhi mo fai ʻene ngaahi tuʻutuʻuni mo fekau, ʻa ia ʻoku ou fekau atu he ʻaho ni. Pea ʻe toki taupili kiate koe e ngaahi mala kotoa ko eni. Pea te nau maʻu koe, ʻe ʻave ʻe Sihova ʻa koe, mo e tuʻi te ne fakanofo kiate koe ki ha puleʻanga naʻe ʻikai te ke ʻiloa ʻe koe, pe ko hoʻo ngaahi kui. Pea te ke tauhi ai ki ha ngaahi ʻotua kehe, ko e ʻakau mo e maka. Pea te ke hoko ko e meʻa ke ofo ai mo fakatokotokanaki ʻaki mo luma ai ʻe he ngaahi kakai, ʻa ia ʻe taki pōpula kimoutolu ki ai ʻe Sihova. ʻE ʻomi ʻe Sihova kiate koe ha puleʻanga mei he mamaʻo, mei he ngataʻanga ʻo māmani, hangē ko e puna ʻa ha ʻīkale. Ko e kakai ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻenau lea. Ko e kakai mata fefeka, ʻa ia he ʻikai te nau tokaʻi ha motuʻa, pe ʻofa ki ha talavou. Pea te ne kai ʻa e fua ʻo ho fanga manu, mo e fua hoʻo kelekele, kae ʻoua ke ke ʻauha. ʻA ia foki he ʻikai te nau fakatoe haʻo koane, pe uaine, pe lolo, ʻa e ʻuhiki ʻo hoʻo fanga pulu, pe ko e fakahoa hoʻo fanga sipi, pe kosi, ka ne fai atu pē ke ke ʻauha koe. Pea te ne ʻohofi koe ʻi ho ngaahi kolo, kae ʻoua ke holo ho fonua kotoa, ho ngaahi ʻā māʻolunga mo mālohi, ʻa ia ʻoku ke falala ki ai. ʻIo, te ne ʻohofia koe ʻi ho ngaahi kolo kotoa, ʻi he fonua kotoa kuo foaki kiate koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua. Pea ʻe fakamovetevete koe ʻe Sihova ki he ngaahi kakai kehekehe, mei he potu ʻe taha ʻo māmani ʻo aʻu ki he potu ʻe taha. Pea te ke tauhi ai ki ha ngaahi ʻotua kehe, ʻa ia naʻe ʻikai te ke ʻilo ki ai, ʻe koe, pe ko hoʻo ngaahi kui, ko e ʻakau mo e maka, pea ʻi he ngaahi kakai ko ia, he ʻikai haʻo fiemālie, pe ha potu ke tuʻu ai ho ʻaofivaʻe ke mālōlō. Pea ʻe ʻatu kiate koe ʻe Sihova ʻi ai ha mānava ʻoku toutou, mo ha mata ʻoku vaia, mo e moʻui ʻoku lele. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mo e meʻa ko e meʻa naʻe hoko ko ē ʻenau taki pōpula kinautolu ki Pāpilone. ʻA ia, ʻoku lea ki ai Saame 137, naʻa mau nofo ʻi he ngaahi veʻevai ʻo Pāpilone, mau tautau ʻemau ngaahi haʻape uilou, naʻe tala kiate kimautolu homau kau fakamamahi ke mau fai ha hiva, kae anga fēfē haʻamau fai ngaahi hiva ʻa Saione ʻi ha fonua muli. Ko e meʻa naʻe tala ʻe Sihova. Koeʻuhi ko ʻenau taʻefie fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, Pea nau tauhi mo fai ʻene ngaahi tuʻutuʻuni mo fekau, naʻe fekau mai ʻe he ʻOtua ʻe Sihova e fonua muli, ke fakaʻauha kinautolu pea veteki kinautolu pea ʻave kinautolu ʻo tuku ʻi he fonua ʻa ia ʻoku tala mai naʻe ʻikai ke ʻi ai hanau fiemālie, ha potu ke tuʻu ai honau ʻaofivaʻe ke nau mālōlō. Naʻe taki pōpula kinautolu ʻe he ʻOtua ki Pāpilone pea mo ʻAsīlia. Pea ʻoku mahuʻinga leva he ʻoku ʻi ai mo e tala ʻo e tauhi e folofola ʻa e ʻOtua. Sio ki he veesi 29, fakamolemole kiate au, Teutalōnome 29, veesi 9 ki he 15 ʻoku pehē, ko ia mou tauhi e ngaahi lea ʻo e kovinānite ko eni ʻo fai ki ai, ko ia te ke tuʻumālie ai he meʻa kotoa pē te ke ngāue ki ai. Ko kimoutolu ena ʻoku mou tutuʻu kotoa pē he ʻaho ni ʻi he ʻao ʻo Sihova ko homou ʻOtua, ʻa hoʻomou houʻeiki, ʻa hoʻomou ngaahi matakali, ʻa hoʻomou kau mātuʻa, ʻa hoʻomou kau ʻōfisa, ʻa e tangata ʻIsileli fua pē, ʻa hoʻomou tamaiki, ʻa hoʻomou ngaahi uaifi, mo hoʻomou muli ʻoku nofo ʻi ho ngaahi ʻapitanga, fai mei hoʻo tama tāfiefie ʻo aʻu kiate ia ʻoku utu hoʻo vai, koeʻuhi ke ke hū ki he kovinānite ʻa Sihova ko ho ʻOtua, pea ki heʻene fuakava ʻa ia ʻoku fai mo koe he ʻaho ni ʻe Sihova ko ho ʻOtua, koeʻuhi ke ne fokotuʻu koe he ʻaho ni ko hono kakai. Ka ne hoko ia ko ho ʻOtua, ʻo hangē ko ʻene folofola kiate koe, pea hangē ko ʻene fuakava ki hoʻo ngaahi kui, kia ʻĒpalahame, kia ʻAisake, pea kia Sēkope. Pea talaʻehai ko kimoutolu pē ʻoku ou fai ai e kovinānite ni mo e fuakava ni. Ka ʻoku ou fai mo ia ʻoku tuʻu hena, mo kitautolu he ʻaho ni he ʻao ʻo Sihova ko hotau ʻOtua, pea mo ia ʻoku ʻikai ke tuʻu hena he ʻaho ni. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e kovinānite ko ē naʻe fai ʻe Sihova mo e toʻu tangata kotoa pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Kovinānite ko ē naʻa ne fai ko ē he kuonga ʻo Mōsese, ʻĒpalahame mo Tēvita, ʻa ia naʻa ne tala mai, kakai kotoa pē ʻoku tuʻu hena, mo e kakai ʻoku ʻikai tuʻu hena ʻi he ʻaho ni. ʻE tolonga ʻo taʻengata ʻa e kovinānite ʻa hotau ʻOtua, ko e lau ko ē ʻa e Saame 100. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e sio ki he tala eni houhau ko ē ʻa Sihova, ʻe pehē e ngaahi puleʻanga, taimi ko ē ʻe tō ai e houhau ʻo Sihova, ʻe pehē e ngaahi puleʻanga, ko e hā kuo fai pehē ai ʻe Sihova ki he fonua na? Ko e hā kuo pehē fau ai e kakaha ʻo e houhau ni? Pea ʻe tali ʻe he niʻihi, koeʻuhi naʻa nau liʻaki e kovinānite ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo honau tupuʻanga, ʻa ia naʻa ne fai mo kinautolu, ʻene ʻomi kinautolu mei ʻIsipite, ka nau ʻalu ʻo tauhi ʻotua kehe ʻo lotu ki ai, ko e ngaahi ʻotua naʻe ʻikai te nau ʻilo ki ai. Pea ʻoku ʻikai te ne vahe kiate kinautolu. Ko ia naʻe kakaha e houhau ʻa Sihova ki he fonua ko ē, ke ʻomi ki ai hono kotoa ʻo e mala kuo tohi ʻi he tohi ni. Pea ʻe taʻaki fuʻu kinautolu ʻe Sihova mei honau kelekele ʻi he ʻita mo e houhau mo e tuputāmaki lahi, ʻo ne lī kinautolu ki ha fonua kehe, ʻo hangē ko e he ʻaho ni. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻo e hisitōlia fakateutalōnome. Ko e fakakaukau, ko e ngaahi malaʻia ko ē mo e ngaahi fakamonūʻia ko ē naʻe tala ʻe Sihova ko ē makatuʻunga heʻene fuakava, ʻe makatuʻunga ai e malaʻia mo e monūʻia ʻa ʻIsileli ʻi heʻenau tauhi pe taʻetauhi e kovinānite ʻa Sihova. Sai, ko hono fakahoko mai ko ē kiate kitautolu he ʻaho ni ʻoku pehē ni. Ko ʻetau moʻui, he fakakaukau ko eni, ʻoku tuʻutuʻuni hono ikuʻanga ʻe he anga ʻete tauhi ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Fanongo, ko e meʻa eni naʻe hoko ko ē ki haʻa ʻIsileli, koeʻuhi ko ʻenau taʻetauhi e folofola ʻa e ʻOtua. Ko ua tuʻi eni, ko e talanoa eni e taki pōpula ko ē ki ʻAsīlia. He naʻe hae ʻa ʻIsileli mei he fale ʻo Tēvita, pea naʻa nau fakanofo ʻa Selopoame foha ʻo Nipati ke tuʻi. Pea naʻe fakateka ʻe Selopoame ʻa haʻa ʻIsileli mei he muimui kia Sihova, ʻo ne ʻoʻi kinautolu ke fai ha angahala lahi. Pea naʻe fou ʻa haʻa ʻIsileli he ngaahi fuʻu angahala naʻe fai ʻe Selopoame. Naʻe ʻikai te nau afe mei ai kae faifai, pea ʻave ʻe Sihova ʻa ʻIsileli mei hono ʻao, ʻo hangē ko e folofola naʻa ne fakafai ʻi heʻene kau sevāniti, ko e haʻa palōfita. Ko ia naʻe taki pōpula ʻa haʻa ʻIsileli mei honau kelekele totonu ki ʻAsīlia, pea talu ai pē. Folofola tonu hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka mou sio ki he meʻa naʻe hoko. Koeʻuhi ko ʻenau muimui ki he ngaahi, ko e ʻikai te nau muimui kia Sihova, mo tauhi ki heʻene folofola, naʻe fakamalaʻia kinautolu. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, fakapapau ke tauhi e folofola hotau ʻOtua. ʻA e folofola kotoa hotau ʻOtua. Manatuʻi ko e ʻOtua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko e ʻOtua fakailifia ʻaupito. Manatuʻi ko e ʻOtua eni ia ko ē ʻEkisoto, ʻaho ko ē naʻa nau ō mai ko ē ki he moʻunga naʻe talaange ʻe Sihova kinautolu, ka tuʻu mai ki he moʻunga ko eni te u tāmateʻi koe. Ko e ʻOtua ia ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Sihova ia ko eni ʻOtua ʻo ʻIsileli. Ko e ʻOtua eni ko ē ʻoku ne ʻohifo ki Hētesi, ʻoku ne ʻohake mei Hētesi. Ko e ʻOtua tatau pē eni, ko e ʻOtua pē eni ʻo haʻa ʻIsileli, ʻoku ne ʻomi ʻa e lelei mo e kovi. Siʻi mate e ngaahi fānau toko 10 ʻa Siope. Ko e ʻOtua ia ko eni ʻoku tau talanoa, ʻa ia ko e ʻuhinga. Kapau ʻoku ke tokotaha koe ʻoku ke pehē ʻoku ke tui ki he Tohi Tapu, ʻai ke ke tui ki he kotoa e Tohi Tapu. ʻOua te tau filifili pē ngaahi meʻa ko ē te tau tui ki ai, ko e meʻa tatau pē naʻe fai ʻe haʻa ʻIsileli, ʻo ʻikai ola lelei kiate kinautolu. ʻA ia, ko e fakakaukau ʻuluaki e ongo fakakaukau fakaako ko eni, ko e hisitōlia fakateutalōnome, tokua, ko e fakamalaʻia ko ē, mo e fakamonūʻia ko ē Teutalōnome, Ko ia ia ʻe makatuʻunga ai e ikuʻanga ʻo ʻIsileli. Pea ʻoku moʻoni pē. Ko e ʻuhinga e ikuʻanga ʻo ʻIsileli naʻa nau taki pōpula kinautolu, koeʻuhi ne fakamalaʻia kinautolu, ʻoku ʻikai ke nau tauhi ʻa e folofola hotau ʻOtua. Ko e fakakaukau hono ua, ʻoku ui ko e hekisatiuke pe ko e onoʻi puka. ʻA ia ko e fakakaukau tokua, ʻoku fakapipiki atu ʻa e tohi Siosiua. Toʻo mai e tohi Siosiua ia, fakapipiki ki he nimaʻi puka, ko e kakato ia e talanoa ko ē ʻo e nimaʻi puka. Ko e manatuʻi, hangē ko e lau ʻanenai, mate pekia ʻa Mōsese ia, ʻoku nau kei tuʻu pē nautolu he kauvai ʻe taha. Teʻeki ke nau hū nautolu ki he fonua ko ē naʻe talaʻofa ʻaki ange kia ʻEpalahame. Ko e fakakaukau leva ko eni ʻoku pehē, ʻomai ʻa Siosiua ke fakakakato ʻaki e talanoa ko ia. He ko e ʻuhinga ʻoku moʻoni pē, ʻoku ngata e tohi Teutalōnome he pekia ʻa Mōsese. Teutalōnome vahe 34, 5 ki he 7. Ko ia naʻe pekia ʻi he potu ko ia ʻa Mōsese ko e sevāniti ʻa Sihova ʻi he fonua ʻo Moape, ʻi he funga e folofola tonu ʻa Sihova. Pea naʻa ne tanu ia ʻi he teleʻa ʻi he fonua ʻo Moape, ʻo hanga ki Pete-Peoli. Ka ʻoku ʻikai ʻilo ha taha ki hono faʻitoka ʻo aʻu ki he ʻaho ni, pea kuo 120 taʻu ʻa Mōsese ʻi heʻene pekia, ʻoku ʻikai nenefu hono mata, pe taumatala hono ivi. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻe fai pē ʻe he ʻOtua e putu ʻo Mōsese. Pea naʻa ne tanu ia. ʻA ia ko e fakakaukau maʻu pē ki ai ko e pehē, ko e putu fakaʻofoʻofa ʻa Mōsese, ko e ʻOtua pē mo Mōsese naʻa na fai ʻa e putu ʻo Mōsese. ʻA ia ko e pehē, ko e kakai naʻa nau hohaʻa nautolu ki he tokolahi honau, hohaʻa ke te ke toe sio ai. Tau ʻosi ʻalu ko ē. ʻE tuku pē ko e putu e kakai ʻo e ʻOtua, putu ʻo Sīsū Kalaisi, naʻe ʻikai ke ha taha ia ai. Ko siʻi Siosefa ʻAlematea pē mo Nikotīmasi naʻa na toki ō mai ʻo siʻi ʻohifo hono sino ʻa mo tanu. Kau fefine pē naʻa nau siʻi nofo mei mamaʻo, ko e putu ʻo Mōsese ko e ʻOtua pē, ʻoku ʻikai ʻilo ʻe ha taha. Kae kehe, ʻoku ngata e tohi Teutalōnome ʻi he pekia ʻa Mōsese, kamata e tohi Siosiua ʻi he talanoa e pekia ʻa Mōsese, pea hili e pekia ʻa Mōsese ko e sevāniti ʻa Sihova, ʻe folofola e ʻEiki kia Siosiua, ko e foha ʻo Nuni. ʻA ia naʻa ne tauhi ʻa Mōsese ʻo ne pehē, ko Mōsese, ko ʻeku sevāniti kuo pekia. Pea ko eni ke ke tuʻu koe ʻo ʻalu ki he kauvai ʻe taha ʻo Soatanina, ʻa koe mo e kakai ni kātoa ʻo aʻu ki he fonua ʻa ia ʻoku ou foaki ni kiate kinautolu, ʻio, ki haʻa ʻIsileli. ʻA ia, ko e ʻuhinga e fakakaukau ko eni. ʻOku ʻikai ko e nimaʻi puka naʻe fatu ʻe Mōsese, ka ko e onoʻi puka, koeʻuhi fakakakato ʻaki e talanoa ko ē ʻo e hū ki he fonua, e talanoa ʻa Mōsese ko e nimaʻi puka. Kae kehe, ko e sio, ʻoku sio fakalaka atu ʻa Mōsese he taimi kotoa pē, ki he ʻamanaki ke fakakakato e talaʻofa ʻa e fonua, ʻa ia ʻoku fakamatala ki ai ʻa Siosiua. Teutalōnome vahe 31, ʻuluaki ki he 3. Pea ʻalu ʻa Mōsese, ʻo ne fai e ngaahi lea ko eni ki ʻIsileli kātoa, pea ne pehē kiate kinautolu, Kuo u 120 taʻu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai te u kei lava ke hū atu mo hū mai. Pea kuo folofola kiate au ʻe he ʻEiki, heʻikai te ke aʻa ʻi Soatanina. Ko Sihova ko ho ʻOtua, ko ia ia ʻoku hāʻele muʻomuʻa ʻiate koe. Te ne fakaʻauha ʻe ia e ngaahi kakai ni mei ho ʻao. Pea te ke maʻu kinautolu. Ko Siosiua pē te ne taki koe ʻo hangē ko e folofola ʻa Sihova. ʻA ia, mahino ʻaupito pē naʻe nofo pē Mōsese ʻo sio fakalaka mo e ʻamanaki lelei, ka naʻe ʻikai ke aʻu ia ki he fonua. Kae kehe, ko e fokotuʻu ko eni, ko hono fakafehokotaki, manatuʻi ko ʻetau talanoa eni pe ʻoku anga fēfē ʻa e fekauʻaki ʻa e kau palōfita kimuʻa mo e toenga e Tohi Tapu. Ko e talanoa, ko e fakakaukau ko eni, ke fakafekauʻaki e talanoa ʻo e kau palōfita kimuʻa mo e nimaʻi puka, koeʻuhi ko e nimaʻi puka, ko e talanoa ia ʻo e sio fakalaka atu ki he hū ki he fonua. Naʻe ʻikai ke nau aʻu nautolu ki he fonua he ngataʻanga ko ē e nimaʻi puka, ka ʻoku toki fai hono fakakakato ʻi he talanoa ʻa Siosiua. He ko e talamai kiate kitautolu, Siosiua vahe 21, veesi 44 ki he 45, pea naʻe fakanongaʻi ʻe Sihova kinautolu mei he potu fuape, ʻo hangē ko ia kotoa naʻa ne fuakavaʻaki honau tupuʻanga, pea naʻe ʻikai ha taha ʻi honau ngaahi fili ʻe tuʻu ʻi honau ʻao, naʻe tuku ʻe Sihova ki honau nima honau ngaahi fili kotoa pē. Naʻe ʻikai ke tō kelekele ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻi he ngaahi lelei naʻa ne talaʻofa ki haʻa ʻIsileli, naʻe hoko hono kotoa. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki ai, ʻa ia ko hono ʻuhinga ē. Naʻe hoko e meʻa kotoa pē naʻe tala ʻe Mōsese ʻe hoko. Naʻe ʻange fonua, fakamālōlō kinautolu, pea naʻe ʻikai ke tō kelekele ha foʻi folofola ʻe taha ʻa Sihova. Sai, ko e fakakaukau ko eni, ʻa eni ko e ʻo e onoʻi puka. Hono fakahoko ʻo e kau palōfita kimuʻa ki he nimaʻi puka, koeʻuhi ko e talanoa ia e hū ki he fonua, ʻa e fonua ko ē naʻe ʻamanaki ki ai ʻa ʻIsileli, ʻi hono fakatauʻatāina kinautolu ʻe Mōsese mei ʻIsipite. ʻA ia ko e sio ko e anga ʻena fekauʻaki. Ko e fonua ko ē naʻa nau hū ki ai, fakahū kinautolu ki ai ʻe Siosiua, ko e fonua ia naʻe fakatauʻatāina kinautolu ʻe Mōsese mei ʻIsipite, ke nau ō ki ai, pea ʻoku toki kakato e talanoa he taimi kuo aʻu ai kia Siosiua. Kae kehe, ko hono ʻomai ko ē kiate kitautolu. Ko e fakakaukau, ko e fakakaukau fokotuʻu heni, ko ʻetau moʻui, hoku tuʻutuʻuni hono ikuʻanga, ʻe fai moʻoni ʻa e ʻOtua ke tauhi ʻene palōmesi. ʻA ia, ʻoku ʻomai e veesi ko eni mei Siosiua vahe 5 veesi 4 ki he 7, ʻoku tuʻu ai ʻa e fai moʻoni ko ē ʻa e ʻOtua ki heʻene palōmesi. Manatuʻi ko e tau tōnounou kotoa pē kitautolu hangē ko ʻIsileli. Ko e palopalema pē fakakaukau ko ē naʻa tau fokotuʻu ʻe he hisitōlia fakateutalōnome, ʻa e pehē ko e makatuʻunga e ikuʻanga ʻetau moʻui ʻi heʻetau tauhi pe taʻetauhi e folofola ʻa e ʻOtua, he ko e kakai taʻetauhi folofola kitautolu hangē pē ko ʻIsileli. Ko e fakakaukau ko eni, ko ʻenau aʻu ki he fonua, koeʻuhi he naʻe fai moʻoni e ʻOtua ki heʻene palōmesi naʻe fai kia ʻEpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Pea ʻoku ʻomai kiate kitautolu, ko e fakakaukau ia ʻoku fokotuʻu. Ko ʻetau moʻui, ʻoku tuʻutuʻuni hono ikuʻanga ʻe he fai moʻoni ʻa e ʻOtua ke tauhi ʻene palōmesi ko ē ke fakahū kitautolu ki hono fonua, ki hono mālōlōʻanga, ʻe tau toki lave ki ai ʻanai ange. ʻA ia ko e veesi eni mei Siosiua vahe 5 veesi 4 ki he 7 pē. Pea ko hono ʻuhinga eni ʻo e fai ʻe Siosiua ʻa e kamu. Ko e kakai kotoa naʻe haʻu mei ʻIsipite, ʻa kinautolu naʻe tangata, ʻa e kakai naʻe ʻi he tau, naʻa nau pekia ʻi he toafa ʻi he fononga, hili ʻenau haʻu mei ʻIsipite. He ko e kakai naʻe haʻu mei ai kuo nau ʻosi kamu kotoa. Ka ko kinautolu kotoa naʻe fāʻeleʻi ʻi he toafa ʻi he fononga, hili ʻenau haʻu mei ʻIsipite, naʻe ʻikai kamu kinautolu. He naʻe 40 taʻu ʻa e ʻalu ʻa haʻa ʻIsileli ʻi he toafa, kae ʻoua ke ʻosiʻosingamālie ʻa e puleʻanga ʻa kinautolu naʻe haʻu mei ʻIsipite ʻoku nau ʻi he tau. Koeʻuhi, naʻe ʻikai te nau tokanga ki he leʻo ʻo Sihova. ʻA ia ne fuakava ai ʻe Sihova kiate kinautolu, he ʻikai te ne tuku ke nau mamata ki he fonua ʻa ia naʻa ne fuakava ki heʻenau ngaahi kui. Te ne foaki ia kiate kinautolu, ko e fonua ʻoku mahutafea ʻe he huʻakau mo e honi. Pea ko ʻenau fānau ʻa ia naʻa ne fokotuʻu ke fetongi kinautolu, ko kinautolu naʻe kamuʻi ʻe Siosiua, he naʻa nau taʻekamu, he naʻe ʻikai te nau kamu kinautolu ʻi he fononga. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai. Naʻe ʻikai ke nau tauhi nautolu e folofola ʻa e ʻOtua he taʻu ʻe 40 ko ē naʻa nau nofo he toafa. Ko hono ʻuhinga ʻenau nofo he taʻu ʻe 40. ʻA ia ko e fakakaukau ko e hisitōlia fakateutalōnome ʻo pehē tokua ʻoku puleʻi e ikuʻanga ʻetau moʻui heʻetau tauhi pe taʻetauhi e folofola ʻa e ʻOtua. Kapau ʻe fai ki ai, ʻikai maʻu, ʻikai aʻu ha taha ki he fonua, he ʻoku tau tatau tofu pē mo ʻIsileli he taʻetauhi ʻa e palōmesi, ʻa e taʻetauhi e folofola ʻa hotau ʻOtua. Ka kuo pau ke te fakafalala ʻetau moʻui ʻi he fai moʻoni ʻa e ʻOtua mo ʻene tauhi ʻene palōmesi. ʻA ia ko e meʻa naʻa ne fai ko ē. Naʻe fakaʻauha kotoa e toʻu tangata naʻe haʻu mei ʻIsipite. Fakaʻuta ange ki ai. Ko e toko ua pē naʻe aʻu ki he fonua mei he kau haʻu mei ʻIsipite, ko Siosiua pē mo Kēlepi. Ko e talamai mai, ko kinaua ē naʻa na molomolomuivaʻe ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e toʻu tangata ko ē naʻe ʻikai ke nau tokanga ki he leʻo ʻo Sihova, naʻe ʻikai pē ke nau hū nautolu ki he fonua. ʻA ia ʻe kāinga, mahalo pē maʻu ia ʻo Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki mo tali ʻo Sīsū, maʻu ho lakanga fakalotu pe ʻoku ke malanga pe ko e hā, ka ʻoku ke ʻilo mahuʻinga ʻaupito ke fakapapauʻi ho moʻui ʻaho kotoa pē ʻoku ke talangofua ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. He koeʻuhi, ko tautolu ia ʻoku kehe tautolu mei haʻa ʻIsileli. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu ʻi Filipai vahe 2, ʻoku ngāue e ʻOtua ʻiate kitautolu ke ʻomi e mafai ke tau talangofua ʻaki, mo e loto ke fie talangofua ki he ʻOtua. Filipai vahe 2 ia, veesi 12 mo e 13. ʻA ia ko e meʻa te tau lava ai ke talangofua, ke tau hao mei he toʻu tangata ko ē ʻoku tō ʻi he toafa, koeʻuhi ko e talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatokanga hotau ngaahi siasi he ʻaho ni. Pea lahi taha e ngaahi tukufakaholo ko ē hotau ngaahi siasi, pea ʻoku ou lea pē au fekauʻaki mo e Uēsiliana, ʻetau ngaahi tukufakaholo ʻoku hē ia. Hē ia mei he Tohi Tapu. ʻOku ou fakatātā pē au ia, ko e fakasōtoma ena ʻoku tali mai ʻe he kau Uēsiliana ko ē ʻi Nuʻusila, ko e malanga mo e faifekau, kakai fefine, ko e fakahinohino ko ē ʻoku fai ko ē he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai tuku ki he fefine ke fai akonaki, pe ke pule ki he tangata, 1 Tīmote vahe 2 veesi 11 ki he 15. Ko e meʻa fakahinohino ʻa Paula ʻi 1 Kolinitō vahe 11, ʻe kau fefine ke ʻai ʻufiʻufi honau ʻulu, pe ke ʻai tatā honau ʻulu. ʻOku fai ʻe he ngaahi siasi Tonga. ʻOku ʻomai e ngaahi meʻa ko eni ke fakatātā ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku pau ke tau hanga fakapapauʻi heʻetau moʻui, tau tauhi e folofola ʻa hotau ʻOtua kakato. Sai, ko e ongo fakakaukau ē, ʻa ia ko ʻetau ongo foʻi fehuʻi eni, ko ʻetau foʻi fehuʻi foki ena, ʻa ena naʻe ʻoatu. ʻOua te ke toe hela koe hono hiki kakato mai e meʻa. Fakamatala mai pē ko e meʻa ko eni ʻoku ou hanga ʻo fakamatalaʻi atu, ko hono ʻi puka. Fononga ʻe nima ʻi puka, hū ki he fonua, talanoa ki ai ʻa e kau palōfita kimuʻa. Pea ko e ʻuhinga ko e anga ʻena fekauʻaki. ʻOku talaʻofa ai kia ʻĒpalahame, haʻu ʻa Mōsese ʻo fakatauʻatāina kinautolu mei he ʻEkisoto mei ʻIsipite, pea ʻave nautolu ʻe Siosiua fakahū ki he fonua, pea ko e talanoa ʻa e kau palōfita kimuʻa ki heʻenau nofo ʻi he fonua, pea aʻu ki hono tuli kinautolu mei he fonua ʻi he toe foki ʻa e fakahē. Sai, ko hono tolu leva ko e sio fakapalōmesi ia ki he anga felāveʻi e kau palōfita kimuʻa mo e toenga e Tohi Tapu. ʻA ia ko e sio fakapalōmesi eni ʻoku nau talanoa atu ko ē kimuʻa, ʻoku ou hanga ʻo fokotuʻu, ko e Tohi Tapu kātoa, ko e talanoa ʻo e fakakakato e palōmesi ʻa e ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻi he Sēnesi vahe 12 veesi 1 ki he 3. ʻA ia, ko e anga ʻena felāveʻi fakahisitōlia, ʻoku ʻi ai ʻene felāveʻi fakahisitōlia. ʻOku ʻi ai e felāveʻi fakahisitōlia ʻa e kau palōfita kimuʻa. Mo e nimaʻi puka, pea mo e toe, ngāue ʻa Selemaia he kuonga ʻo Siosaia, ngaahi tuʻi ko ē, Hesekaia, ʻe maʻu mei fē fakamatala ʻo e ngaahi tuʻi ko ia? ʻE maʻu mei Ua Tuʻi, Ua Tuʻi vahe 20 hokohoko atu ai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai, ko e ngāue ko ē ʻa e kau palōfita kimui, ʻoku fai ia he kuonga ko eni, ʻoku fakamatala ki ai e kau palōfita kimuʻa. Ko e anga ʻena felāveʻi fakahisitōlia. Ko e felāveʻi fakafoʻi talanoa leva, ko e meʻa fakahono ua ia. ʻOku sio kimui e talanoa ko ē ʻa e kau palōfita kimuʻa, ki he talaʻofa ko ē ʻi Sēnesi vahe 12 veesi 1 ki he 3, tau lave ki ai ʻanenai, pea sio kimuʻa ki he talaʻofa ʻo e puleʻanga taʻengata, puleʻanga ko Tēvita, ʻi he 2 Sāmiuela vahe 7. ʻA ia ko e ongo foʻi talaʻofa ʻe ua. Ko e meʻa naʻa ku hanga ʻo fakahingoa e sio ko eni ko e sio fakapalōmesi. Ko e ongo foʻi talaʻofa ʻe ua, talaʻofa ko ē kia ʻĒpalahame, Sēnesi vahe 12 veesi 3, talaʻofa kia Tēvita, ʻi he 2 Sāmiuela vahe 7. ʻOku ne hanga ʻo pukepuke ʻa e kotoa e talanoa ʻo e Fuakava Motuʻa ʻo aʻu ki he Fuakava Foʻou. Koeʻuhi ko e Fuakava Foʻou, toki hoko mai Sīsū ʻo talamai kiate kitautolu, kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo Tēvita. ʻIo? Ko e kakato ko ʻene fekauʻaki ia ko ē e kuonga ʻo e kau palōfita kimuʻa, mo e nimaʻi puka, talaʻofa kia ʻĒpalahame, mo e toenga ʻo e Fuakava Motuʻa ʻo aʻu ki he Fuakava Foʻou. Sai, ko e kamataʻanga ʻo e nimaʻi puka naʻa tau lave ki ai he uike kuo ʻosi, ko e hū atu ki he fonua. Ko hono tumuʻaki, ʻa ia naʻa ku talanoa ki ai ʻanenai, ko e talaʻofa e puleʻanga ʻo Tēvita. ʻA ia, ko e talaʻofa ko ē puleʻanga ʻo Tēvita, talamai kiate kitautolu he malanga ko ē ʻa Pita ko ē he ʻaho Penitekosi, naʻe fakakakato ia ʻi he ʻaho ko ia. Fanongo ki he talanoa ko e veesi 29 eni ki he 33. Kāinga mātuʻa, fakamolemole kau lea atu pē pēteliake ko Tēvita, kuo pekia ia pea telio foki kae maau kiate kitautolu hono fonualoto ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka ko e meʻa ʻi heʻene palōfita, mo ʻene ʻilo kuo fuakava mo lea tuki kiate ia ʻe he ʻOtua, ʻe ʻi ai ha tokotaha ʻi he kakano hono manava, te ne ʻafio ʻi hono taloni. Ko ia ʻi heʻene sio fakalaka atu naʻa ne lea ki he toetuʻu ʻa e Mīsaia, he naʻe ʻikai liʻaki ia ʻi Hētesi, pea ʻilo ʻi hono kakano ʻa e ʻauʻauha. Ko e Sīsū ko eni, naʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua. Pea ko kimautolu kotoa pē ko e kau fakamoʻoni ki ai. ʻAua. Pea ʻi hono hākeakiʻi leva ʻe he māfimafi ʻo e ʻOtua, mo ne maʻu foki mei he Tamai e talaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni, naʻa ne lilingi mai ʻa e meʻa ni, ʻa ia ʻoku mou sio mo fanongo ki ai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e puleʻanga ko ē naʻe talaʻofa kia Tēvita, ko ia eni kuo fokotuʻu ʻi he hāʻele hake ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi heʻene toetuʻu ʻo ʻafio mei he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea ko e puleʻanga ia ʻoku lilingi mai e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne ʻomai e moʻui ʻo e puleʻanga ke tau moʻui ʻaki. Haʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakaivia kitautolu ke tau lea ʻaki e folofola ʻo e puleʻanga, ʻa e kosipeli. Haʻu e Laumālie ko ē ʻo ʻomi ki hotau loto e tala, kuo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Pea nofoʻia kitautolu he Laumālie ko ē ke ʻai ke mate ʻetau ngaahi angahala he ʻaho kotoa pē. Sio, ko e moʻui e puleʻanga ʻoku ʻomai ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻi hono lilingi mai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou sio ki ai, ʻa ia, ko e sio fakapalōmesi ia ko ē ki he fekauʻaki ʻa e fuakava mo e kau palōfita kimuʻa, mo e toenga e Fuakava Motuʻa. ʻA ia, ko eni tau sio ki heʻetau fakamatala, tau sio ki ai. Ko e sio fakaetohi, ʻa ia naʻa tau kamata ʻaki, sio fakaetohi ia, ʻa ia ʻoku sio kimui, pea sio kimuʻa. ʻA ia, ko e sio fakaetohi, tatau pē mo e sio fakapalōmesi. Pea ʻoatu leva e ongo fakakaukau fakaako ko eni, ko e hisitōlia fakateutalōnome, ʻoku puleʻi e talanoa ko ē, e kuonga e Fuakava Motuʻa, ʻe he ngaahi fakamalaʻia mo e ngaahi fakamonūʻia ko ē ʻi he tohi Teutalōnome. Ko e sio ko ē ki he, ko e onoʻi puka leva, fakakaukau ko ē onoʻi puka ʻoku pehē, ko Sēnesi kia Teutalōnome, ko e talanoa ia hono veteange ʻo ʻIsileli ke nau fononga ki he fonua. Talanoa leva e kau palōfita kimuʻa ke nau hū ki he fonua, ʻo nofoʻi e fonua ko ia. Ko e sio fakapalōmesi leva ia, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi he Fuakava Motuʻa, ka ʻoku toe aʻu mai ki he Fuakava Foʻou, he ʻoku ne talamai ko e puleʻanga ko ē naʻe palōmesi ʻaki kia Tēvita, ko e puleʻanga ia kuo fokotuʻu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, heʻene hāʻele hake ki he langi. ʻA ia ko ʻetau fehuʻi fakaʻosi leva eni, Tau hoko atu ki ai ko eni. Fanongo lelei pē pea ke hanga tohi haʻo fanga kiʻi meʻa haʻo tali ki ai. Ko e fakamoʻoni eni kau palōfita kimuʻa kia Sīsū. Sione vahe 5, 39 ki he 40, mo Luke vahe 24, veesi 44 ki he 47, ko e ongo veesi mahuʻinga ia heni. ʻA ia ko e anga ko ē fokotuʻu ko ē Fuakava Motuʻa ʻoku pehē ni. Ko e talanoa kotoa pē Fuakava Motuʻa ʻoku tuhu kia Sīsū Kalaisi. Ke fai hono fakakakato meia Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko eni. ʻUluaki. Ko e talanoa ko ē tohi ʻo Siosiua, ko e fakahū e kakai ʻo e ʻOtua ki he mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku fakaafeʻi kitautolu ʻe Sīsū ʻi Mātiu vahe 11 veesi 28, haʻu kiate au kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te mou maʻu ha mālōlō ki homou laumālie. ʻA ia ko hono fakaafeʻi kitautolu ʻe Sīsū ke fakahū kitautolu ki he mālōlōʻanga fakasāpate ʻoku talanoa ki ai ʻa Hepelū vahe 4 veesi 1 ki he 11. Hangē tofu pē ko hono fakahū ʻe Siosiua e kakai ki he mālōlōʻanga ko ē ki he fonua fakamāmani ko ē, ʻa ia ʻoku nofo ai ʻIsileli he ʻaho ni. ʻOku pehē hono fakahū kitautolu ʻe Sīsū, ko e tatau ē ʻo e fakahū kitautolu ʻe Sīsū Kalaisi. Ko e taipe hono fakahū kitautolu ʻe Sīsū Kalaisi ki he mālōlōʻanga fakalangi. Fanongo ki he ngaahi veesi ko ē mei Hepelū vahe 4, he ʻoku ta hū ki he mālōlōʻanga ʻa kitaua naʻe tui. ʻO hangē ʻa ʻene folofola, ʻa eni ʻoku fuakava ai ʻe heʻeku ʻita, ko au ē hanau hū ki hoku mālōlōʻanga. Neongo kuo ʻosi ʻa e ngaahi ngāue talu mei he fokotuʻu ʻo māmani. He ka ne fakamālōlō kinautolu ʻe Sīsū, ʻa ia ko Siosiua ē, ʻuhinga ki he Siosiua ko ē Fuakava Motuʻa. Pehē naʻe ʻikai te ne folofola kimui ki ha ʻaho kehe. 42. Pea tā ʻoku toe pē ha mālōlō fakasāpate maʻa e kakai ʻa e ʻOtua. He ko ia naʻa ne hū ki hono mālōlōʻanga, naʻa ne mālōlō ʻe ia foki mei heʻene ngaahi ngāue, ʻo hangē tofu pē ko e ʻOtua mei haʻana. Ko ia, ke tau tōtōivi, ke hū ki he mālōlōʻanga ko ia, naʻa ai ha taha ʻe tō ki he anga talangataʻa ko ia. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Fakahū ʻe Siosiua kinautolu ki he fonua fakamāmani, fakahū kitautolu ʻoku tui ki he kosipeli ki he fonua fakalangi. ʻA eni ʻoku tau hū ki ai ko e Sāpate mālōlōʻanga, ʻoku tau ʻosi hū kitautolu ki ai. Ko e toe pē eni ke tau mate, ka tau tuku folau atu ʻo nonofo mo e ʻEiki ia. Koeʻuhi ko ʻetau ʻosi hū ko ē ki ai, ko hono ʻuhinga ʻoku tau moʻui fakalangi ai ʻi māmani. ʻO ʻai ke mate ngaahi meʻa fakamāmani. Ko hono ua, fakamoʻoni ko ē tohi ʻo e kau fakamaau. Manatuʻi ko e kau fakamaau, naʻa nau taukapoʻi ʻa e kakai ʻo e ʻOtua, heʻenau tō ki he nima honau ngaahi fili. Pehē foki hono taukapoʻi kitautolu ʻe Kalaisi ʻi he kolosi, mei hotau fili lahi. Kolose vahe 2 veesi 14 mo e 15 ʻoku pehē, ʻIo. Hili ʻene tāmateʻi ʻa e tohi ne fakamoʻua kitautolu ʻaki hono ngaahi tuʻutuʻuni, ʻa e tohi ko ē naʻe tuʻu ko hotau fili. ʻIo, kuo ne ʻave ʻa e tohi mo ne punu fuʻu mai, he naʻa ne tuki faʻo ia ki hono kolosi mo ne huʻihuʻi meiate ia ʻa e kau pule mo e kau maʻu tuʻunga, ʻo ne mātuʻaki fakaʻaliʻali kinautolu, he ne sipikaki kinautolu heʻene ʻAfio. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki he ngāue ʻa Sīsū Kalaisi, ne tuki faʻo e tohi moʻua ko ē ʻetau ngaahi angahala ki he kolosi, koeʻuhi kae ʻatā kiate kitautolu e moʻui taʻengata. Hangē tofu pē ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻe he kau fakamaau, ko ʻenau ō ʻo taukapoʻi, fakahaofi, tauʻi ʻo fakahaofi mai ʻa haʻa ʻIsileli mei honau ngaahi fili. Ko hotau fili lahi ko e tēvolo, ko e meʻatau mālohi taha ʻa e tēvolo kiate kitautolu ko ʻetau ngaahi angahala. He ʻoku ne hanga ʻo tukuakiʻi kitautolu ʻetau ngaahi angahala he ʻao ʻo e ʻOtua. Ka ʻo kapau kuo toʻo ʻetau ngaahi angahala, ʻo tuki faʻo ia ki he kolosi, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻatau ia ʻa e tēvolo ke ne hanga ʻo tauʻi ʻaki kitautolu. Kuo ʻosi ikunaʻi ia ʻe hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi. Ko hono tolu, ko e fakamoʻoni e tohi ʻo Samiuela. ʻOku lea foki e tohi ʻo Samiuela ki hono fokotuʻu e haʻa tuʻi ke fakamaau ki ʻIsileli mo taki atu ʻenau tau. Ko Sīsū, kuo ne fakamāuʻi ʻa e ʻeiki ʻo e maama ko eni ʻo ne ikunaʻi ia he kolosi. Sione vahe 12 veesi 30 ki he 32, ʻE, kuo hoko eni e fakamaau ʻo e maama ko eni, ʻe, ʻe kapusi ki tuʻa eni e ʻeiki ʻo e maama ko eni. Pea ko au, kapau ʻe hiki au ki ʻolunga mei he kelekele, te u tohoaki e kakai kotoa pē kiate au. Ka naʻa ne lea pehē, ko ʻene fakatātā atu e anga e mateʻanga te ne pekia ai. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, hanga ʻe Sīsū ʻi heʻene pekia ʻo ikunaʻi, ʻo kapusi ʻa e ʻeiki ʻo e maama ko eni. Naʻe sio ki ai ʻa Sione he tohi Fakahā vahe 12, ki hono kapusi e fuʻu talākoni mei langi, ko e ʻaho ia ʻo e kolosi. Koeʻuhi ke ʻoua te tau toe ilifia ki he mate. Hepelū vahe 2 veesi 14 mo e 15, ʻaua. Ko ia ko e meʻa ʻi he ʻinasi e fānau ʻi he toto mo kakano, ʻa ia ko tautolu ē, pehē naʻe ʻinasi ʻa ia foki he ongo meʻa ko ia, koeʻuhi ko e meʻa ʻi heʻene mate, ke ne fakakaʻanga e tokotaha ʻa ia kuo ʻaʻana e mālohi ʻo e mate, ʻa ia ko e tēvolo. Pea ke ne fakatauʻatāina e faʻahinga ko ia kotoa pē kuo nau moʻui ʻaki e nofo pōpula, heʻenau manavahē ki he mate. Hepelū vahe 2 veesi 14 ki he 15. Fakaʻosi leva, fakamoʻoni e tohi ʻo e Ngaahi Tuʻi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe fakaʻauha ʻa e kakai ʻo e ʻOtua pea mo e temipale, koeʻuhi ko e takiheeʻi ʻe he ngaahi tuʻi ʻaki ʻenau faikovi. Manatuʻi ko e ʻuhinga e meʻa naʻe taki pōpula ai ki ʻAsīlia, taki pōpula ki Pāpilone, koeʻuhi ko e fai kovi ʻa e ngaahi tuʻi. Selopoame ʻi puleʻanga ʻIsileli, ko Manase, tuʻi ko ē ko Manase foha ʻo Hesekaia, ko ia naʻe makatuʻunga hono taki pōpula ko ē ʻo ʻIsileli ki Pāpilone. Ka ʻoku mou sio ko e meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi, ko hotau tuʻi ia. He ko Kalaisi foki naʻa ne moʻua mamahi tuʻo taha, koeʻuhi ko e ngaahi angahala. Ko e angatonu maʻa e taʻeangatonu, koeʻuhi ke ne fakaofi ʻa kitautolu ki he ʻOtua. Pea naʻe tāmateʻi ʻi hono anga kakano, ka naʻe fakamoʻui hake ʻi hono anga laumālie. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi ke tau feohi tuʻu maʻu mo hotau ʻOtua ʻi hono temipale. ʻA ia ʻoku lau ki ai ʻa Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 3, veesi 16. ʻOku ʻikai te mou ʻilo koā, ko e temipale ʻo e ʻOtua ʻa kimoutolu, pea ʻoku fale ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua. ʻA ia, ko e ngataʻanga ia ʻetau talanoa, ʻEiki, ʻoku mau fakamālō kiate koe, fakahinohino kimautolu ki he palōmesi ʻa e ʻAfiona naʻe fai kia ʻĒpalahame, palōmesi naʻe fai kia Tēvita. Ko ia ia ʻoku kei tuʻu ai ʻemau ʻamanaki ʻi he ʻaho ni. ʻA e fonua lelei, ʻa e puleʻanga lahi, ʻa e fakamonūʻia kuo mau aʻusia he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku mau sio fakalaka atu eni kuo fokotuʻu koe Sīsū, ko e tuʻi ʻi he hako ʻo Tēvita, pea ke lilingi mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke mau maʻu moʻui ai ʻa kimautolu, ʻa ia ko e kakai ʻo ho puleʻanga. Tuku muʻa ke pehē ʻemau fononga ʻi he maama ko eni, mo e ʻamanaki lelei ʻo langi, ʻo mau ʻai ke mate ʻemau moʻui ʻe he ngaahi meʻa ʻo e maama ko eni, ka mau hā ko e kakai kimautolu, ʻoku mau moʻui fakalangi, ʻi he ngāue ʻa e Laumālie ʻoku fai ʻemau ngaahi moʻui ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.